Ja čitam ze stejných knihov kráľov, 9 stav od príneje až do 13. štučky. A Aha poviedaše všetko Izabeli, štož Elias činil by. A kak by všech Baalových profetov moril s mečom. Tuž posla Izabel posla k Eliase a dá jemu prajič. Či bohoja nech mi činia to a ono. Jeli zajajúce ve tým času tvoje duši nečiniu, jako tej duši jednoho od tých. Jako on to vidieše, zebra so a dieše, džeš ciše. A všinde do Bierzaby ve židovskej a vostají tam svojho služovníka, on pak dieše do pustčiny vo deň puč. A všinde donie a syny so tam pod jednu jechibiernu a prošeše svojej duši, zoby vumrieva a dieše. Dosť je, da zmínit kníže moju dušu. Ja nejsem lepší, když moji vodcojo. A lene so a spaše pod jednu jechibiernu. A laj janžel so ho dotkne a dieše k njemu. Stajn a jes. A on so volada a laj k jeho vúvam bieše prážený chleb a kana z vodu. A jako on jed a pil bie, lene so zaso spać. A janžel toho knieza přijde druhému, dotkne so ho a dieše. Stajn a jes, přetož ty máš daleký put před sobou. A on stane, jedeše a piješe a dieše přes moc tie samé jedže 40 dňov a 40 nocov. Hač k hory Božej horeb. A přijde tam do jednej skávoby a vosta tam přes noc. A laj to slovo toho knieza přijde k němu a dieše k němu. Što činiš ty tude, Eliaso? On dieše. Ja jsem so jara surovil toho knieza, toho bohatcíba oddla. Přetože izraelské děti sú tvoj slub opuštíve, tvoje vôtária rozvamáve a tvojich profetov s mečom morive. A ja som sám ľudský zbytka ostal. A one steja za mojim živením, zo bychu mi jo záve. On dieše, dí von a stup na tú horu před tým kniezom. A laj ton kniez dieše nimo, a veľký silný vietor, ktorý hore roztora a skáve rozvama před tým kniezom. Ton kniez pak nejde ve tým viecie. Po tým viecie pak přijde zemierzenie, ale ton kniez nejde ve tým zemierzeniu. A po tým zemierzeniu přijde oheň, ale ton kniez nejde ve tým oheniu. A po tým oheniu přijde tiché šumenie. Jako to Elias slyšeše, přikryl on svoje obličo ze svojím mantelom.